M'mbuyomu olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr Ellison Bakili Muluzi owanyadira timangoti a Chair adalankhula mawu kuti Amalawi sitimachedwa kuiwala. Leronso a Sam Muyao akunena chimodzimodzi kuti Amalawi samachedwa kuiwala. Nkhani yake akuti Amalawi ambiri akuthamangira kuomba m'manja kuyamikira a Chakwera kuti asankha Vitumbiko Mumba kuiwala kuti a Vitumbiko Mumba ndi munthu mmodzinso amene wakhala akuononga dziko lino la Malawi. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox timati tikhale limodzi kuti timve kuti a Sam Muyao ayitambasula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ndinaona dzulo aChakwera atasankha running mate wawo kukhala Mumba. Vuto la Malawi, timakhala anthu ofulumira kuyiwalira. Ife chimene tachiona pafupi nthawi imene ndi chimene timabwera nkumachiyimbira m'manja. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake Mulungu sakumatimvera chisoni, akungotikanda chifukwa chake choyiwalira. Mumba amene wasankhidwa, tikamuonesesa Mumba watiwonongera dziko la Malawi ku njira zambiri. Mwa zinthu ndikhoza kuzikamba zinthu zokwana mwina zitatu. 1, Mumba anapanga plan ndi mwana wa Chakwera, Nick Chakwera, ndikuchosa kampani imene imagwira kumatipangira mapasipoti ife. Iwo aja ndikupita kwina kwake, anakhala m'Malawi momuno, kungoti anatuma anyamata kuti azikaphunzira mmene amapangira mapasipoti. Asanamalize kukhala ndi experience, anthu aja anathamangisa, kuyithesa contract imene imapanga mapasipoti athu a original muno mu dziko la Malawi. Koma Mumba ndi Nick Chakwera anazitenga ngati ana ophunzira kwambiri, paka migration ija kuyiseka ya ku Blantyre, kukasegula ku Lilongwe ndikumapanga mapasipoti. Mapasipoti opindwa kukhala ti amumba ndi mwana wa Chakwera, Nick Chakwera. Lero lino muno mMalawi amene ndili ndi nzeru angasekere kuti aChakwera sanaphonye penalty, asankha munthu wofunikira kukhala Mumba. Amumba omwewo akhala akuvutisa amwenye pakatipa, koma nthawi yonseyi iyeyo amazoti amwenye amapangira nkhanza anthu nzika dziko la Malawi. Kumapetopeto kwa Mumba pamene aoneka nkumaita mene muchamo, nkumaonesa ngati akugwira ntchito yotamandika, koma zimene sizinapindulirenso ngakhale ife Amalawi. Munthu wanzeru angamati Mumba ndi munthu woti ndi wasogolo? Pompano miyezi yadusayi amumba anaseka malonda anthu aku Tanzania ndi aku Malawi asamapangirane mabizinesi. Paka katundu wa mamiliyoni anawonongeka ku Mzuzu ku bodako chifukwa cha Mumba yomweyo. Lero lino Mumba chakansankha kukhala vice president, ife Amalawi nkumati iyayi, aChakwera asankha mwanzeru. Kodi amumba adakhala mtsogoleri, nkhanza zonse zimene ationesera ife amumba kuwapangira Amalawi, zonse zija ife tayiwala? Kodi ife tili ngati mbuzi basi, timangoyiwala zina zonse, timangoyamika zimene taziona kuti oh, pali mphale apa, ndikudya basi, ndikuyiwala kuti chandigenda mwala, ndikumati zulo tiyeso ndikadye mphaleje, koma ili siku lake lomwelo? Amalawi pena pake tiye tizionesesa. Kabineti ya Chakwera yonse palibe munthu wabwino. Amumba anawononga mabizinesi okaya ambirimbiri ochokera ku Tanzania kubwera ku Malawi kuno. Banana, nthochi inawonongeka, zinthu zambirimbiri za wanthu. Kodi chimene ankapangira Mumba zimene ndi chani? Chimene chinapindulira ife Amalawi ndi chani zimene anapanga Mumba cha ali nduna kumene kucha nkumapanga zimene zichazo? Lero lino mungamayime panopo mMalawi kumati ya jealous down, koma tiyamikire zimene apanga aChakwera? Ine mmene mulibetu, ine sindimangoyima mayamikira mamina. Ine ndizakhala Samu yawo mpaka lekale. Sindizayamikira munthu wotipanga zinthu nkhanza kuwapangira Amalawi. Sindingamuyamikire munthu wankhanza ineyo moyo wanga. Ine ndi Mmalawi. Munthu Mmalawi zitipangiranso nkhanza ife Amalawi ngati amumba amene atipangira nkhanza ife. Lero mapasipoti amene akukhoza kumene kucha kuti a fake, plan imene yopanga amumba ndi azinzawo, pali ndalama zambirimbiri zimene asowesa amumba aja kumapita ku UK uku kumakagula zinthu kuchende ku bushale gulu achina Mumba omwewo. Lero lino tiziti aChakwera asankha munthu wabwino, kumanena Mumba? Mumba ngakhale mtsogoleri? Amalawi wogona kwambiri, mbuzi za wanthu.